Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai ayah bunda dimanapun berada, apa kabarnya? Semoga dalam keadaan sehat ya. Izinkan saya ingin berbagi pengalaman tentang anak batita saya yang dulu selalu demam atau gampang demam dan juga gampang terserang flu dan pilek. Dulu di rumah itu wajib ada stok obat penurun panas yang notabene-nya adalah obat kimia, dan sekarang alhamdulillah sudah tidak lagi mengkonsumsi obat kimia untuk mengatasi demamnya. Saya cukup menyediakan si kecil mungil ajaib ASIHA Pro 7 mili untuk menjaga kesehatan anak saya. ASIHA Pro merupakan perpaduan antara propolis, madu, dan habatus sauda yang mana telah diproses melalui teknologi nano yang aman, yang sudah aman untuk tubuh karena partikelnya yang sangat kecil, jadi mudah diserap oleh tubuh. Dan ini juga aman untuk anak-anak sampai orang tua. Saya cukup meneteskan di bawah lidahnya 1-2 tetes. Kalau orang dewasa bisa 2-5 tetes. Dan alhamdulillah ASIHA Pro ini sangat cocok dengan anak saya. Pernah anak saya mengalami diare. Pada waktu itu mungkin salah minum susu. Pada hari itu 4 kali diare, dan malamnya saya berikan ASIHA Pro, besok paginya sudah tidak diare lagi. Dan pernah juga saya memberikan ASIHA Pro kepada anak saya. Waktu itu anak saya sering nangis. Pas nangis saya lihat di langit-langitnya itu banyak sariawan. Tanpa berlama-lama saya teteskan ASIHA Pro langsung ke dalam mulutnya, dan ajaibnya besok pagi sariawannya itu langsung hilang. Begitu pengalaman saya dalam mengkonsumsi ASIHA Pro ini. Kemudian ASIHA Pro ini selain untuk mengatasi demam, bisa juga menjadi obat luar seperti obat untuk luka gores ataupun luka bakar. Sekian cerita dari saya. Kalau ibu, ayah, bunda ingin mendapatkan informasi lebih lanjut, silahkan chat saya di nomor di bawah ini, dan jangan lupa like dan subscribe-nya. See you.